School, higher secondary, college, amadi university ki tongan ba Mikhal Singda MSU gi candidate oina Mikhal Thengna ki basing okpagi thoram amang ase Palace compound laiba Maharaja Bodhachandra College ke auditorium hall da pangthokre All Manipur Students Union MSU na sinduna pangthoki ba thoram aduda Union asigi President Lukram Malangba Maitei USM gi President YK Dhiren MSU gi hanagi President Dr. Haubizam Chalamba Maitei Mayol Energy Solutions ke MD Y Devjit amadi MSU gi advisor Soibam Anilna Thauramgi Athoiba Mithunglen Singh oina sarugya ki Thauramga mari leinana MSU gi President Lukram Malangba Maitei na hai Malemgi oina honglakliba ichel asida education haibasi yamna maru oiba ama oirakli education gi mangal phangdaba haibasi amambada leibaga chap manei leibak amagi yanglen sarusu mahairoi khunaina semlakadabane maramaduna mahairoi singna mahai masin tambada yamna competitive oiba mohongda tamba mathau tai lamdamasida oiriba tangdu leitadabagi phibam asina Mahairoi Singhi career da chauna chaitheng pidi adubu hotnabadi lepa yade aikoigi tunglamchat aikoina semjagadabani larik laiksu tambaga loidana imaleba nushiba iramdam kanba haibasisu aikoigi tawpadraba ithaudangi haina mahana makatana fongdokhi Mahiroi Singnasu aikoigi education se achauba lambida poraknaba honabada aikoi khudingmak hanba leitana honaba mathau tai aduga hauji aikoigi imalaiba iramdi mase sahi ahum hen jalaglaba lala se ngasi popolo sanba ngamdri masigi achauba maramdi education hairaga chu aikoina lairik khaktam natabida imalaiba iramdambu nuksiba imalaiba iramdambu kanbai base ya aikoigi first priority oina pigadamni aina laik laisu fana hairaga officer oira lagla matamda aigi yum aigi laifam leiramda taragadi aikoi aina tamuriba lairiki value do laite maramaduna aikoi haurakliba mahiroi khudimangna first imalaiba nuksiba loina imalaiba ki damangta contribution tawminaba aikoi khudimak punna nuksi sanani hingminaba aduga Matiang pangnaraba matamdada aikoigi leibak khunai che chakhotpa ngomgani education dasu mayol porakani haiba wafam se thamjak